MLA darsing rong hang ingdeng kre sirkep loCharli aosomar tumphan cycle kiron pon. Holi Academy School along annual sport meet pangcheng pon. Holi Academy School along annual sport meet pangcheng pon. Nephai thomkep arni pre acheklo Hidipi ahithi adun along Holi Academy School loCharli aosomar atum aphan sport kepathu padu pon. Patumi pen cheng pon si thomkep pen isi an aphar man bipon lo. Laso along alohi man penang kachitong dun. Bidya sing rong pi J.E CCI LAPEN adun to assistant teacher Bikram be LAPEN. Laso Holi Academy School along le kipi ahempu. Borsing ingti atum chetong dun. LAPEN loCharli aosomar agarjan atum chetong dun. School along sport kepathu kibi pon ke kenang sot lasi. Patumi Holi Academy School si tame padu pon lo. Athenon akai ke loCharli LAPEN sport kepathu lahai ke kenang sot puta nang pachini dun. Ke Cheng sila ke U.K.G atum aphan chocolate ke chomate kapachithi agem pangcheng pon lo. Laso pen adun class 6 students atum aphan ke kat kapachebay padu pon lo. Laso pen adun thu ason agem tame pathu padu pon lo. Athenon akai ke ason ke theke kenang sot sport pen chenglok loCharli thek pon NANGJI ke kenang sot athe ilikarbi atum dame aprang kaching thor dun ke akenang sot lo pusi nang thanang pachini dun. Hidipi pen hemari be ABIRTA PEI News 24/7. Holi Academy long anikan bang asrang thak nikan sipen hoi kela kibipon pinyan untuk piningan dak deng batai toksi mating deng toksi an kecok si PINI labangso enable sport along idan kethe dingdum tameng chitong dundo block education chairman pendang lo mine and mineral tak sai kwari pen tameng chitong dundo si PINI labangso mit ang dengalong sami pidan kethe dingdum RD pidon lo penda aosomar tum la penda guardian tum kadu ka wet char tame RD pidon lo choro partik lo mai PINI labangso deng toksi annual sport meet PEI pen Cheng ha tarik isi tamat tarik isi ansip pajopan po laso ang tarik isi an mate ni thom lo PEI pen nam lo purute dan ni thom an ni to ka khela ponji lake koko pendang nok running race running race kabadi long jump high jump lapen pek jam khela kopi makado la pedan ni thamang bong khela ko panjar tum tisipon lo si kado kabe dak ni chitong dun student lapen pu kado kabe staff lapen pu media mate kado kabe tum tabe nang chirat tum pen PINI lapen so jai me kalong nang tong pen adi nang pidun bukan sirjo menang pidun pot nang tum kado kawe panstame lapang so sport met kepachun pe meji pan sirjo menang pidun lo lang tum tum kado kawe patame choro parpik ni dam sepa demu elo la sport bet pathak bang kalang skenton. MLA darsing rong hang ingdeng kre sirkep loCharli aosomar tumphan cycle kiron pon. Ning kemerat cycle bang phu 18 nong haraghat LAC MLA darsing rong hang alang lirat aphan kaching hon kang jin soket hepi kachok penang an phulon ni ahawar kaching thur anat ke paprang pon thek pon long ro lason si toklang ahin anat seta RDN pon si KACharli aosomar atum aphan charli boma pora hut kerap ke pajirdun pusta me penang an dupon lo. Lason si PINI arni Pholoni constituency arlo Pholoni higher secondary school along ingdeng kep LAPEN ingdeng sirkep Charli aosomar atum aphan 18 nong haraghat LAC MLA darsing rong hang auding pen akejoya cycle kiron pon labangso kiron amaya long Charli aosomar apia poma de gondrian satum aphan phapon si PINI bang phokep so se so arlo LAPEN so pin so Charli aosomar atum aphan ron pachitang pon lo.
Bangso amaya long kachitong dun. KECEM Kangbura Kiling, KECEM Bilim Mohan Kaklari, Lapen Monindra Be, Social Worker Pholoni Higher Secondary School, Principal Lapen Charli aosomar api apo Lapen, Penang an Kithekiding atum chetong dun. Pholoni pen druba bejin thong pe news 24/7.